Ntar. Ada makan. Ya, masuk lubang. Lencet ya bisa. Nyamsu. Mama. Cina. Macam mana dia bingung. Bingung. Gigi. Oh, dia bukan mengecil di HP besar muka. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, jelas-jelas tenang semua. Kan permen. Dia jatuh. Ah. Eh, jelas-jelas. Ah, tenang, gigit. Ya masuk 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 masuk. Satu, dua, tiga. Ah. Jadi pemain, dia jatuh. Rasa. Dia ni milih-milih makan. Rasa dia rasanya tuh kalau enak makannya, kalau tidak. Ah, ayo. Pintar. Kan cucuk lagi cucuk mulut. Telan dulu satu. Mana dia? Di mulut tu mana? Ah. Eh, belum gigit lagi. Belum telan lagi ya. Nak. Dibuangnya. Mungkin rasa. Nak, nak, kakak. Strawberry. Kau tak mau cucuk. Kau dalam tangan. Itu diapakan? Eh, daripada 75 Dedek. Dibuang. Tenang, gigit. Ah. Ah. Ngakak Dedek. Satu, dua, tiga. Nanti dibalik. Mukanya. Geli dia. Pisang. No. Biarlah. Lagi. Mamam dulu. Dua, tiga. Buang dia tak lemak. Tengok HP saya. Enam. Mamam. Dalam. Apanya? P. Mam. Lagi. Nasi. 26. Pak, tukar Pak. Bisa. Tidak bayo. Ah, pengen kali lah. Nanya, nanya mau nanya kapan lagi? Ya perlu biaya soal bukan karena. Emang ya kuat. Ini nak bawa ada kacang nak. Ini lalu. Eh, ada takut. Dia takut dia makan malam. Oh, itu lama di sekolah. Sama mana? Ya tuh Meo. Boy, empat kali itu lagi ini. Ya kan percon di sekolah.